מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף ד' עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ד' עמוד א', גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. אין די משנה איז געשטאנען אין שואלין את הגשמים אלא סמוך לגשמים. אז לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. ביז אהער האט מען גערעדט פון משיב הרוח ומוריד הגשם. די שאלה איז געווען ווען הייב איך אן צו זאגן משיב הרוח ומוריד הגשם. האט מען געהאט אין די משנה א מחלוקת, רבי אליעזר געהאלטן די ערשטן טאג פון סוכות, רבי יהושע האט געהאלטן שמיני עצרת, די לעצטע טאג פון סוכות. יעצט ווען הייב איך אן צו בעטן פאר רעגן? גרויס האבן נאכנישט גערעדט דערפון. דא האט מען נאר דערמאנט מזכיר זיין דעם שבח פונעם אייבערשטן, איך קום מרצה זיין דעם אייבערשטן, דו ביסט דער וואס געבט די רעגן. איך האב נאכנישט געבעטן פארן רעגן. יעצט גייען מיר ווייטער, ווען גיי איך יעצט בעטן, ותן טל ומטר לברכה, די בקשה, איך בעט דיך באשעפער, געב מיר טאקע דעם רעגן, ווען הייב איך דאס אן? און אויף דעם האט די משנה געזאגט, אין שואלין את הגשמים, גיין בעטן פאר רעגן, דאס גיי איך נאר מאכן סמוך לגשמים. וואס מיינט סמוך לגשמים? נאך סוכות. שמיני עצרת. דער עולם זיצט שוין מענטשן אין די סוכה, יעצט קען שוין קומען רעגענען, יעצט קען איך גיין דאווענען, כ'בעט דיך באשעפער געב מיר רעגן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, סברוה די גמרא האט פארשטאנען, די בני הישיבה האבן פארשטאנען, שאלה והזכרה חדא מילתא היא. גיין בעטן פארן רעגן, גיין דערמאנען רעגן, דאס איז אלעס איין זאך. און אויב אזוי פרעגט די גמרא מאן תנא, אז די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, איך גיי דאווענען פאר רעגן אויף שמיני עצרת. אבער אונז האבן יעצט געזאגט, גיין דאווענען און גיין דערמאנען איז איין זאך. אויב אזוי וויל איך דיר פרעגן מאן תנא ווי וועם גייט אונזערע משנה? אמר רבא זאגט רבא רבי יהושע היא, מוז זיין דאס איז שיטת רבי יהושע. רבי יהושע וואס ער האט געהאלטן איך גיי דערמאנען משיב הרוח ומוריד הגשם שמיני עצרת, און דא זאגט מיר די משנה איך גיי דאווענען פאר רעגן ותן טל ומטר שמיני עצרת, לכאורה ווערט דאס שיטת רבי יהושע און נישט שיטת רבי אליעזר. און פאר דעם זאגט רבא אמר רבא רבי יהושע היא דאמר משעת הנחתו, פון שמיני עצרת דעמאלטס גיי איך דערמאנען, און אויב אזוי פון שמיני עצרת גיי איך בעטן, ווייל הא והא חדא היא דאס איז אלעס איין זאך. אמר ליה אביי זאגט אביי ניין, אפילו תימא רבי אליעזר, ווייל שאלה לחוד והזכרה לחוד. זאגט ער דאס וואס די משנה זאגט אז איך גיי דאווענען פאר רעגן אויף שמיני עצרת, דאס קען פונקט אזוי גייט קען פונקט אזוי גוט אויך גיין ווי רבי אליעזר. ווייל אין הכי נמי אז רבי אליעזר זאגט ווען ס'קומט צו משיב הרוח, דאס זאג איך אויפן ערשטן טאג פון סוכות. אבער ער וועט אויך מסכים זיין, און ער איז מסכים צו דעם point, אז גיין דאווענען פאר רעגן, דאס מאכט שמיני עצרת. ווייל די צוויי זאכן האבן נישט קיין שייכות. ס'איז דא דערמאנען, דאס זאגט רבי אליעזר דאס מאכט די ערשטן טאג פון סוכות. ס'איז דא בקשה, דאס מאכט שמיני עצרת. און פאר דעם וואס דו רבא זאגסט מיר, דאס גייט נאר לפי רבי יהושע, דאס איז נישט אמת. ואיכא דאמרי איז דא אנדערע וואס האבן געלערנט די גמרא אביסל אנדערשט. לימא רבי יהושע היא דאמר משעת הנחתו. כאילו די גמרא פרעגט אז די משנה זאגט מיר אז איך גיי דאווענען פאר רעגן אויף שמיני עצרת, לכאורה ווי וועם גייט עס? זייער גוט מיט רבי יהושע. רבי יהושע איז דאך דער וואס זאגט אז מען דערמאנט דעם רעגן שמיני עצרת. איז אז די משנה זאגט מיר אויך מען געדאווענט פאר דעם אויף שמיני עצרת, לכאורה דאס שיטת רבי יהושע. און אמר רבא אויף דעם זאגט רבא ניין, אפילו תימא רבי אליעזר, שאלה לחוד והזכרה לחוד, די צוויי זאכן האבן נישט קיין שייכות, ס'איז דא דאווענען און ס'איז דא דערמאנען, דערמאנען אויף דעם האבן מיר געהאט א מחלוקת, די בקשה, ותן טל ומטר לברכה, דאס איז יעדער איינער מסכים אז איך הייב עס אן שמיני עצרת, סמוך לגשמים. איז געשטאנען די משנה, רבי יהודה אומר העובר לפני התיבה. לאמיר קורץ דורכגיין די משנה. די משנה זאגט אונז אזוי. שחרית ווען איך גיי צו צום עמוד, סוכות, שמיני עצרת גיי איך צו צום עמוד, דער בעל שחרית, ער זאגט נאך מוריד הטל. קומט יעצט דער בעל מוסף, ער טוישט און ער גייט זאגן משיב הרוח מוריד הגשם, און דאס גייט אן ביז די ערשטן טאג פון פסח. ווייטער ביי שחרית זאגט מען נאך משיב הרוח מוריד הגשם, קומט מוסף פסח, דעמאלס הייב איך צוריק אן צו בעטן מוריד הטל. דאס איז געווען די סדר וואס די משנה זאגט מיר ווי אזוי איך גיי דערמאנען משיב הרוח און ווי אזוי איך דערמאן מוריד הטל. און אויף דעם פרעגט די גמרא, ורמינהי, לאמיר דא פרעגן א שטיקל סתירה. די משנה דף ה' עמוד א' זאגט אונז, עד מתי שואלין את הגשמים, ביז ווען גיי איך בעטן פארן רעגן? ביז ווען בעט איך ותן טל ומטר לברכה? איז רבי יהודה אומר, עד שיעבור הפסח, ביז סוף פסח, דעמאלס בעט איך נאך אלץ ותן טל ומטר. רבי מאיר אומר, עד שיצא ניסן, ביז ניסן ענדיגט זיך. okay, לאמיר דערווייל אוועקלייגן שיטת רבי מאיר. פרעגט די גמרא לכאורה א סתירה אין רבי יהודה דרבי יהודה. אין די ערשטע משנה איז געשטאנען רבי יהודה האלט, ביז ווען גיי איך זאגן משיב הרוח? ביזן ערשטן טאג פון פסח. די צווייטע משנה זאגט מיר ותן טל ומטר, ביז ווען דערמאן איך ותן טל ומטר? ביז מוצאי פסח. איין מינוט, איז עס די ערשטן טאג פון פסח? אדער דאס מוצאי פסח? און פון דעם פרעגט די גמרא לכאורה איז דאס א סתירה. אמר רב חסדא קומט רב חסדא און ער זאגט, לא קשיא, ס'איז נישט קיין קשיא. כאן לשאול, כאן להזכיר. ס'איז צוויי פארשידענע זאכן. די משנה דף א, די משנה אויפן ערשטן דף, דף ב' עמוד א' די משנה, רעדט זיך נאר פון דערמאנען, משיב הרוח מוריד הגשם. דאס ענדיג איך די ערשטן טאג פון פסח. די משנה דף ה' עמוד א', וואס רעדט פון א בקשה, ותן טל ומטר, דאס גייט ביז נאך פסח. און פאר דעם פארגלייך נישט די צוויי משנה'ס. איינס רעדט זיך פון דערמאנען משיב הרוח, דאס ענדיגט זיך אויף פסח. די בקשה ותן טל ומטר, דאס גייט ביז נאך פסח, און פאר דעם בכלל נישט קיין סתירה צווישן די צוויי משנה'ס. ווי די גמרא איז מסביר, מישאיל שאיל ואזיל, גיין דאווענען ותן טל ומטר, דאס מאכט ער ביז עד יעבור פסח. להזכיר, אבער נאר גיין דערמאנען משיב הרוח, ביום טוב הראשון פסיק, דאס ענדיגט מען שוין אויפן ערשטן טאג פון פסח. אמר עולא, קומט עולא און ער זאגט, הא דרב חסדא, די תירוץ וואס רב חסדא האט דא געגעבן, קשיא כחומץ לשיניים וכעשן לעיניים, דאס איז אזוי ווי עסיג וואס מען לייגט אויפן ציין, אזוי ווי רויעך וואס גייט אריין אין די אויגן, און ער איז מסביר, זאגט ער אזוי, ומה במקום שאינו שואל, מה דאך אויף א פלאץ, דאס הייסט, די לעצטן טאג פון סוכות, שמיני עצרת ווען איך הייב אן צו בעטן משיב הרוח, בעט איך נאר, נישט איך בעט, איך דערמאן איך נאר משיב הרוח ומוריד הגשם, ווייל אויפן לעצטן טאג פון סוכות איז נאך נישט דא קיין ברך עלינו דארטן, מען דאווענט דאך די תפילה פון מוסף, תפילה פון יום טוב, אויב אזוי קיין ברך עלינו איז נישט דא דארטן, און אויב אזוי דערמאן איך נאר משיב הרוח ומוריד הגשם, און איך גיי נאך נישט בעטן ותן טל ומטר, דאס הייסט צו זאגן אין אנדערע ווערטער, משיב הרוח איז זעלבסטענדיג, ער דארף נישט צוקומען צו די מוריד הטל. דו זעסט דאך דארטן מה במקום שאינו שואל מזכיר, אויב אזוי במקום ששואל אינו דין שיהא מזכיר, אויב אזוי אויף א פלאץ וואס איך בעט, דאס הייסט גאנץ פסח, וואס דו זאגסט מיר רבי יהודה אז איך גיי נאך בעטן ותן טל ומטר, אוודאי און אוודאי דארף איך דערמאנען דעם שבח פונעם אייבערשטן אז דו ביסט משיב הרוח. איך זע דאך משיב הרוח קומט פארדעם. ווען איך הייב אן זאג איך נאר משיב הרוח אן קיין מוריד הטל. דאס הייסט איך זע ערשט קיין משיב הרוח און שפעטער לייג איך צו אן טאפ אויף דעם לייג איך צו מוריד הטל. איז אויב זאגסט מיר גאנץ פסח לייג איך די טאפ אויף דעם דאס הייסט איך זאג ווייטער מוריד הטל, אוודאי און אוודאי דערמאן איך נאך אלץ משיב הרוח. און אויב אזוי ווערט דאך ווייטער אונזער סתירה א גוטע סתירה. און וואס דו וואס דו האסט געוואלט פארענטפערן, איינס איז שאלה, איינס איז דערמאנען, ניין ס'נישט אמת. דאס גייט צוזאמען, די שאלה קומט מיט דערמאנען. און אויב אזוי די צווייטע משנה זאגט מיר אז דאס גייט אן ביז נאך פסח, מיינט עס נישט נאר די בעטן פון ותן טל ומטר, מיינט עס דערמאנען אויך, מיינט עס זאגן משיב הרוח גייט אויך נאך ביז פסח. אבער איין מינוט אין די ערשטע משנה האבן מיר געלערנט ס'ענדיגט זיך די ערשטן טאג פון פסח, איז דאך די סתירה בלייבט דא. און פאר דעם זאגט ער די תירוץ וואס דו געבסט מיר דא איז כחומץ לשיניים וכעשן לעיניים. און פאר דעם קומט עולא מיט א נייעם תירוץ, אלא אמר עולא זאגט עולא זאלסטו וויסן, תרי תנאי אליבא דרבי יהודה. די משנה'ס, זאלסטו וויסן, ס'איז א סתירה און די סתירה בלייבט, ס'איז תרי תנאי אליבא דרבי יהודה, צוויי תנאים ווי רבי יהודה האט פארשטאנען וואס זאגט רבי יהודה. און לאמיר דאס אויסטייטשן, זאגט עולא אזוי, די ערשטע משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, מען זאגט משיב הרוח ביז דעם ערשטן טאג פון סוכ, ערשטן טאג פון פסח. און דאס מיינט צו זאגן נישט נאר משיב הרוח, מיינט צו זאגן משיב הרוח מיט ותן טל ומטר. יא, ותן טל ומטר הייב איך אן אביסל שפעטער, ווייל אויפן לעצטן טאג פון סוכות קען איך נאכנישט זאגן ותן טל ומטר, דאס ביסטו גערעכט, אבער איך זאג עס צוזאמען, דאס הייסט ביז די ערשטן טאג פון פסח, דעמאלס ענדיגט זיך עס. מה שאין כן די צווייטע משנה דף ה' עמוד א' זאגט אונז, ס'גייט ביז נאך פסח. וואס גייט ביז נאך פסח? ביידע זאכן, סיי די משיב הרוח און סיי די מוריד הטל. ווייטער ביסט גערעכט די מוריד הטל ענדיג איך אביסל פארדעם, ווייל אויף יום טוב אויפן לעצטן טאג קען איך נישט זאגן קיין מוריד הטל, אבער באמת גייען די צוויי זאכן צוזאמען, און טאקע ס'איז א סתירה איינס מיטן צווייטן, נאר תרי תנאי אליבא דרבי יהודה. רב יוסף אמר, רב יוסף וויל זאגן ניין, גיי זאגן ס'א מחלוקת וואס רבי יהודה האלט, נע, לאמיר פרובירן א צווייטן תירוץ. און פאר דעם זאגט רב יוסף אזוי, מאי עד שיעבור הפסח? דיין גאנצע סתירה האט זיך אנגעהויבן ווייל די צווייטע משנה זאגט מען עד שיעבור פסח, האסטו אויסגעטייטשט וואס מיינט עד שיעבור פסח? ביז מוצאי פסח, האסטו געהאט א סתירה, מוצאי פסח איז די ערשטן טאג פון פסח. זאגט רב יוסף, דו האסט פאלש אויסגעטייטשט. מאי עד שיעבור פסח, עד שיעבור שליח ציבור ראשון היורד ביום טוב ראשון של פסח. וואס די משנה זאגט מיר זאגט רב יוסף איז, ניין עד שיעבור, נישט די גאנצע יום טוב, ביז די בעל תפילה פונעם ערשטן טאג פסח גייט אוועק פונעם עמוד, די בעל שחרית. דאס הייסט די בעל שחרית, ער גייט נאך זאגן ותן טל ומטר, און דעמאלס פונעם ערשטן טאג פסח און ווייטער טויש איך. און אויב אזוי שטימט עס זייער גוט מיט די משנה. די משנה האט אונז אויך געזאגט, משיב הרוח גיי איך זאגן ביזן ערשטן טאג פון פסח. זאגט די צווייטע משנה, ותן טל ומטר ענדיג איך אויך אויפן ערשטן טאג פון פסח, די בעל תפילה פון שחרית זאגט נאך, און ביי מוסף ענדיג איך שוין צו זאגן. און דאס מיינט צו זאגן עד שיעבור פסח, עד שיעבור שליח ציבור ראשון היורד ביום טוב ראשון של פסח. אמר ליה אביי, זאגט אביי צו דעם תירוץ, איין מינוט, שאלה ביום טוב מי איכא? דו זאגסט מיר מען ענדיגט די בעל תפילה פון שחרית ער דערמאנט נאך מוריד הטל, מוסף דערמאנט שוין נישט. איין מינוט ביי שחרית זאגט מען מוריד הטל ביי דיך? ס'איז יום טוב, יום טוב זאג איך ברך עלינו. וואס הייסט אויפן ערשטן טאג פסח דעמאלס ענדיג איך זאגן ותן טל ומטר? וואס עפעס? נישט דא קיין ותן טל ומטר דעמאלס. אמר ליה, האט אים געזאגט אין, זאלסטו וויסן ס'איז יא דא, טאקע נישט אין שמונה עשרה, נאר שואל מתורגמן. די דרשה וואס איז נאך געגעבן געווארן אינדערפרי, יענע, ביי יענע דרשה האט די מתורגמן האט נאך געזאגט די בקשה פון רעגן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, פון דעמאלס און ווייטער, יעצט גיי איך שוין מער נישט דערמאנען, און פאר דעם די צוויי משניות שטימען יא צוזאמען. נאר ביי דעם פרעגט די גמרא וואס עפעס, וכי מתורגמן שואל דבר שאינו צריך לציבור? וואס דער מתורגמן גייט דא בעטן א זאך וואס די ציבור וויל בכלל נישט האבן? באמת גיין בעטן פאר רעגן וואלט איך שוין געדארפט ענדיגן ממש פסח ביינאכט ביי מעריב, נאר האבן שוין אויסגעשמועסט די ירושלמי מען קען עס נישט מאכן ביינאכט, קען עס נישט מאכן ביי שחרית האבן עס אפגעשטופט צו מוסף. אבער באמת דער גאנצער ערשטן טאג פון פסח וואלט איך אין אמת'ן אריין שוין בכלל נישט געדארפט זאגן קיין מוריד הטל, וואלט איך נישט געדארפט רעדן פון רעגן. איז ווילסטו מיר זאגן דער מתורגמן לייגט אריין א זאך און ער בעט פאר רעגן ווען קיינער בכלל נישט אינטערעסירט יעצט אין רעגן? יעצט הייבט זיך אן די זומער, ווער וויל יעצט האבן רעגן? און פאר דעם זאגט די גמרא צו ענטפערן אז די משנה, צווייטע משנה דא מיינט אויך אויפן ערשטן טאג פון פסח ווען די מתורגמן ענדיגט בעטן, זאגט ער די מתורגמן בעט נישט, ס'פאסט נישט צו בעטן, קיינער וויל נישט האבן קיין רעגן יעצט, און פאר דעם זאלסטו וויסן רב יוסף די גאנצע תירוץ וואס דו האסט געגעבן בכלל נישט קיין גוטן תירוץ. און פאר דעם גייט די גמרא צוריק, אלא מחוורתא כדעולא, לאמיר צוריק גיין צו עולא'ס תירוץ, תרי תנאי ליבא דרבי יהודה. די משניות שטימען טאקע נישט, איין משנה זאגט מען ביז מוצאי פסח, איין משנה זאגט ביזן ערשטן טאג פון פסח, און יא ביסט גערעכט טאקע, אבער ס'איז תרי תנאי ליבא דרבי יהודה. רבה אמר, רבה קומט מיט א צווייטן תירוץ, און ער פרובירט צו אנדערע מהלך גיין ווי עולא. ער זאגט אזוי, מאי עד שיעבור פסח, דו ווייסט וואס די משנה האט מיר געזאגט, די צווייטע משנה, אז מען גייט זאגן ותן טל ומטר ביז נאך פסח, זאגט ער, עד שיעבור זמן שחיטת הפסח, זאלסטו וויסן וואס מען מיינט דא צו זאגן איז, ערב פסח. ערב פסח אינדערפרי נאך שחרית, פאר ביי חצות, וואס יעצט קען איך אנהייבן מאכן קרבן פסח, שחרית גיי איך נאך זאגן ותן טל ומטר, פון נאך שחרית און ווייטער, יעצט ענדיג איך צו זאגן ותן טל ומטר. און אויב אזוי וויל ער זאגן די משניות שטימען זייער גוט צוזאמען. די ערשטע משנה רעדט פון א רעדט פון דערמאנען. משיב הרוח מוריד הגשם זאגט די ערשטע משנה, אדער זאג איך ביזן ערשטן טאג פון פסח. די צווייטע משנה רעדט פון א בקשה ותן טל ומטר, דאס ענדיג איך ערב פסח. איז די קשיא וואס דו האסט פריער געפרעגט, וואס באמת האט מען נישט געוואלט איינמאל מחלק זיין צווישן דערמאנען און צווישן בעטן, דאס קען איך נישט פרעגן, ווייל אין די פריערדיגע תירוץ איז די בעטן געגאנגען ווייטער נאכן דערמאנען, און אויף דעם האב איך געהאט א פראבלעם. יעצט אבער ענדיגט זיך די בקשה פארן ענדיגן די דערמאנען, און אויב אזוי, דעם תירוץ איז א גוטן תירוץ. און לעולם וועל איך דיר זאגן ס'נישט קיין סתירה. די ערשטע משנה רעדט פון משיב הרוח, דאס גייט ביזן ערשטן טאג פון פסח. די צווייטע משנה רעדט פון א בקשה ותן טל ומטר, און דאס ענדיגט זיך ערב פסח. און פאר דעם איז עס בכלל נישט קיין סתירה. ווי זעה איך אזא געדאנק צו די צו די מחלק זיין? זאגט די גמרא כתחילתו כן סופו, און ער זאגט אזוי, מה תחילתו מזכיר, אזוי ווי ווען מען האט אנגעהויבן, דאס הייסט, אויפן לעצטן טאג פון סוכות, אויף שמיני עצרת, ווען איך האב אנגעהויבן צו טוישן צו ווינטער, האב איך אויך נאר געזאגט משיב הרוח, איז מזכיר אף על פי שאינו שואל, האב איך דעמאלס אנגעהויבן צו דערמאנען משיב הרוח, אנע דעם וואס איך זאל בעטן ותן טל ומטר, וואס איז דאך געווען יום טוב נישט געווען קיין תפילת ותן טל ומטר, אבער משיב הרוח זאג איך שוין. אף סופו מזכיר, אף על פי שאינו שואל, אז אויך ביים סוף ווען איך ענדיג, קען איך זאגן איך ענדיג ותן טל ומטר. אבער איך זאג נאך אלץ ווייטער פאר נאך איין טאג משיב הרוח, און פאר דעם די צוויי משניות זענען נישט קיין סתירות. אמר ליה אביי, זאגט אים אביי, דער תירוץ איז בכלל נישט קיין גוטן תירוץ. זאגט ער אזוי, בשלמא תחילתו מזכיר, איך פארשטיי זייער גוט אין אנהייב, דאס הייסט, פארוואס אויפן ערשטן טאג, אויפן לעצטן טאג פון סוכות, וואס איך הייב אן צו זאגן משיב הרוח, פארשטיי איך זייער גוט פארוואס איך קען זאגן משיב הרוח, קען ארויסברענגען דעם לויב פון באשעפער, דו ביסט דער משיב הרוח, אז תחילתו מזכיר, אפילו איך גיי נאכנישט בעטן, פארוואס דהזכרה נמי ריצוי שאלה היא. ווייל די הזכרה מזכיר זיין, דאס איז שוין א חלק פון אנהייבן בעטן. הייסט א נארמאלע זאך, איך קום ערשט מרצה זיין, און שפעטער קום איך בעטן. און פאר דעם קען איך אנהייבן מרצה זיין א טאג פארדעם, און בעטן נאר א טאג שפעטער. דאס קען איך דערהערן. אבער אלא סופו ביים סוף, מאי ריצוי שאלה איכא? צו גיין זאגן איין מינוט, איך ענדיג שוין בעטן, איך וויל שוין גארנישט מער האבן פון דיך, אבער איך קום נאך אלץ מרצה זיין. וואס הייסט קומט נאך אלץ מרצה זיין? פאר נאך א טאג קומסטו יעצט זאגן משיב הרוח? איין מינוט, איך וויל שוין נישט האבן קיין רעגן, איך האב שוין געענדיגט זאגן, איך האב שוין געענדיגט בעטן, ווי פאסט יעצט צו גיין מרצה זיין? און פאר דעם טענה'ט ער ווייטער, די תירוץ וואס דו האסט דא געוואלט געבן, ס'פאסט נישט. אין אנהייב קען איך זאגן איך זאג משיב הרוח אן קיין אן קיין ותן טל ומטר. אבער זאגן פארקערט ביים סוף ווען איך גיי שוין מער נישט בעטן און איך אלץ ווייטער זאגן משיב הרוח, דאס האט נישט קיין הענט און פיס. און פאר דעם זאגט אביי זאלסטו וויסן, דער תירוץ וואס דו האסט דא געוואלט געבן רבה, דאס איז אויך נישט קיין גוטן תירוץ. און פאר דעם גייט די גמרא צוריק, אלא מחוורתא כדעולא, מען גייט צוריק צום פריערדיגן תירוץ פון עולא, תרי תנאי אליבא דרבי יהודה. יא, אונז האבן דא טאקע א סתירה, אונז זעהן מיר טאקע איין משנה זאגט מען די ערשטן טאג פון פסח, איין משנה זאגט מען טאקע די לעצטן טאג פון פסח, יא, תרי תנאי אליבא דרבי יהודה. אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, זאגט רב אסי בשם רבי יוחנן זאלסטו וויסן, הלכה כרבי יהודה. למעשה די הלכה איז אזוי ווי רבי יהודה, דאס הייסט ווען הייב איך אן צו זאגן משיב הרוח מוריד הגשם, הייב איך אן אלעס צו זאגן אויפן אויפן לעצטן טאג פון שמיני עצרת און ווייטער, דעמאלס הייב איך אן צו זאגן משיב הרוח מוריד הגשם. אמר ליה רבי זירא לרב אסי, פרעגט רבי זירא צו רב אסי, ומי אמר רבי יוחנן הכי, איז דאס טאקע אמת אז ער זאגט פון שמיני עצרת דעמאלס הייב איך עס אן? והתנן אונז האבן דאך געלערנט אין א משנה, בשלושה במרחשוון שואלין את הגשמים, רבן גמליאל אומר בשבעה בו. א מחלוקת צו אויפן דריטן חשוון צו אויפן זיבטן חשוון דעמאלס הייב איך אן צו בעטן. ואמר רבי אלעזר און רבי אלעזר ער האט דאך אונז געזאגט הלכה כרבן גמליאל אז די הלכה איז אזוי ווי רבן גמליאל. און פאר דעם פרעגט די גמרא איין מינוט דא האב איך לכאורה א סתירה. אין די משנה האט מען געזאגט זאלסטו וויסן, איך הייב אן צו דערמאנען משיב הרוח מוריד הגשם פון שמיני עצרת, און רבי יוחנן זאגט די הלכה איז אזוי ווי רבי יהודה, פון שמיני עצרת און ווייטער. שפעטער האב איך, רבי אלעזר זאגט אונז, די הלכה איז ווי רבי גמליאל, איך הייב אן צו בעטן, איך הייב אן צו דאווענען פאר רעגן, אויפן זיבטן פון חשוון. איין מינוט, איז עס שמיני עצרת? אדער ניין, ס'איז אויפן זיבטן פון חשוון, וואס טוט זיך דא? פרעגט די גמרא דאך א סתירה. אמר ליה, זאגט אים איך פארשטיי נישט, איין מינוט, גברא אגברא קא רמית? וואס איז דיין סתירה דא בכלל? איינס איז רבי יוחנן, איינס איז רבי אליעזר, רבי אלעזר, וואס איז די קשיא דא בכלל? דו פרעגסט פארוואס רבי יוחנן, ער האלט ווי רבי יהודה, און רבי אלעזר, ער האלט אזוי ווי רבן גמליאל, וואס איז די גרויסע סתירה דא? און פון דעם זאגט די גמרא די גאנצע קשיא וואס דו הייבסט אן פרעגן דא בכלל נישט קיין קשיא. אבער איבעית אימא, אויב ווילסטו יא פרעגן, און דו ווילסט פרעגן פארוואס, וויבאלד למעשה רבי אלעזר איז געווען א תלמיד פון רבי יוחנן, און רבי אלעזר וואלט נישט געגאנגען זאגן עפעס א זאך אנדערש ווי זיין רעבן, ווילסטו ערגעץ זאגן אז די צוויי זאכן שטימען יא צוזאמען, און פאר דעם קומסטו יעצט פרעגן א סתירה? איבעית אימא וועל איך דיר געבן א תירוץ, און איך וועל דיר זאגן אזוי, לא קשיא, זייער פשוט, כאן לשאול, כאן להזכיר. וואס איז די גרויסע, וואס איז די פראבלעם? רבי יוחנן זאגט הלכה איז ווי רבי יהודה, אז איך קום אן זאגן משיב הרוח ווען? שמיני עצרת. יא, דאס איז נאר דערמאנען משיב הרוח. רבי אליעזר פסק'נט אזוי ווי רבן גמליאל אז מען הייבט אן ז' חשוון. יא, דאס איז די בקשה, דאס איז די בעטן. סאו ווייטער וואס איז די סתירה דא? איינס רעדט זיך פון לשאול און איינס רעדט זיך פון להזכיר זיין. פרעגט די גמרא ניין דאס איז נישט קיין גוטן תירוץ, והאמר רבי יוחנן במקום ששואל מזכיר, פרעגט רבי יוחנן ניין, רבי יוחנן אליינס האט דאך געזאגט אז נאר ווען איך הייב אן צו בעטן דעמאלס קען איך מזכיר זיין, דאס הייסט רבי יוחנן אליינס איז דער וואס בינדט זיי צוזאמען, און אויב אזוי, אויב רבי יוחנן זאגט מיר אז די בינדן מיט די בעטן איז געבינדן צוזאמען, קומט דאך אויס אז רבי יוחנן האלט אז הלכה איז אזוי ווי רבי יהודה, דאס הייסט איך הייב אן צו זאגן אויף שמיני עצרת, הייב איך אן ביידע זאכן סיי בעטן און סיי דערמאנען. אויב אזוי יעצט ווען רבי אלעזר זאגט מיר אבער די הלכה איז ווי רבן גמליאל, מיינט עס אויך ביידעס צוזאמען, אויף שביעי, אויף זיבטע פון חשוון. אויב אזוי איז איין מינוט, איז עס חשוון אדער איז שמיני עצרת? איז ווייטער דא האב איך א סתירה. סאו צו געבן אזא סארט תירוץ, דאס איז נישט קיין גוטן תירוץ. און אויף דעם וויל די גמרא ענטפערן ניין, דאס איז נישט קיין גוטן אפפרעג, ווייל ההיא להפסקה איתמר. ווען האט רבי יוחנן געבינדן דעם דערמאנען מיטן בעטן, דאס איז נאר ביים סוף ווען איך ענדיג, וויל איך נישט ענדיגן איין זאך פארן צווייטן איך ענדיג ביידע זאכן צוזאמען, אבער אין אנהייב קען איך אנהייבן צו דערמאנען, קען איך אנהייבן שמיני עצרת, בעטן נאר אויף ז' חשוון. אויף דעם זאגט מען דאס נישט אמת, והאמר רבי יוחנן, התחיל להתחיל, התחיל להזכיר, מתחיל לשאול, פסק מלשאול, פוסק מלהזכיר. רבי יוחנן בינדט זיי קלאר צוזאמען, סיי אין אנהייב און סיי ביים סוף, און ער זאגט זייער קלאר, ווען איך הייב אן צו דערמאנען, הייב איך אן צו בעטן, ווען איך ענדיג צו דערמאנען, ענדיג איך צו בעטן. דאס הייסט סיי אין אנהייב, סיי ביים סוף, זענען זיי געבינדן צוזאמען. אויב אזוי, ווילסטו יעצט צוזאמשטעלן רבי אלעזר מיט רבי יוחנן? לכאורה גייט עס נישט, ווייל איך קען נישט ענטפערן איינס איז להזכיר און איינס איז לשאול, וויבאלד זיי זענען אייביג געבינדן צוזאמען. אויב אזוי לכאו' האב איך ווייטער מיין סתירה דא, איז ווי קענסטו פארענטפערן? און אויף דעם ענטפערט די גמרא אלא לא קשיא, הא לן והא להו. מען דארף דא מחלק זיין. דאס רבי יוחנן זאגט הלכה אזוי ווי רבי יהודה מען הייבט אן שמיני עצרת, דאס איז פאר די ארץ ישראל'דיגע אידן. די אידן אין ארץ ישראל, וואס זייערע תבואה האבן זיי שוין לאנג אריינגענומען, זיי שניידן די תבואה אין ניסן, איז ביז דעמאלס האבן זיי שוין לאנג אריינגענומען זייער תבואה, קענען זיי זיי שוין בעטן, קענען זיי שוין דערמאנען, אלעס קענען זיי מאכן אויף שמיני עצרת. מה שאין כן רבי אלעזר זאגט הלכה אזוי ווי רבן גמליאל, דאס איז פאר בני בבל, וואס זיי האבן נאר געשניטן די תבואה שפעטער, האבן זיי נאך די תבואה אינדערויסן ביי שמיני עצרת, שטופ איך עס אפ און איך גיי נאר בעטן אויף ז' חשוון. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, מאי שנא לדידן דאית לן פירי בדברא, דו זאגסט אז וואס? פאר אונז בני בבל ווארט איך ביז חשוון ווייל אונז האבן נאך די פעלדער זענען פול מיט פירות, לדידהו נמי פאר די ארץ ישראל'דיגע אידן אויך דאית להו עולי רגלים, מענטשן זענען דאך נאך אויפן גאס, מענטשן דארפן אהיים גיין, אויב אזוי פארוואס זאל איך גיין בעטן יעצט רעגן גלייך אויף שמיני עצרת ווען איך האב נאך מענטשן וואס דארפן אהיים גיין? אזוי ווי בבל האט א סיבה אפצושטופן, האט ארץ ישראל פונקט אזוי א סיבה עס אפצושטופן. און אויב אזוי קען דאך נישט זיין רבי יוחנן זאגט פאר די בני ארץ ישראל ענק זאלן אנהייבן גלייך שמיני עצרת. און פאר דעם ענטפערט די גמרא אז זאלסטו וויסן כי קאמר רבי יוחנן בזמן שאין בית המקדש קיים. רבי יוחנן'ס דין אז מען פסק'נט אזוי ווי רבי יהודה איז טאקע פאר ארץ ישראל וואס די פירות זענען שוין אינעווייניג, עולי רגלים איז נישט דא ווייל ארץ ישראל איז שוין ס'הייסט נישט דא קיין בית המקדש, אויב אזוי איז נישט דא קיין שום סיבה דאס אפצושטופן, און פאר דעם זאלסטו וויסן גיי איך יעצט גיי איך דערמאנען גיי איך בעטן פארן רעגן גלייך אויף שמיני עצרת. מה שאין כן בבל, זיי האבן א סיבה עס אפצושטופן ביז חשוון, ווייל זיי האבן דאך די פירות אינדערויסן, פאר זיי שטופ איך עס אפ. נאר זאגט די גמרא, השתא דאתית להכי, כ'ווייס די תירוץ איז א גוטן תירוץ, אבער דו קומסט שוין מחלק זיין, זאג מיר רעדט אין א פאל פון ארץ ישראל, אבער אן קיין בית המקדש, קען איך געבן נאך א בעסערע תירוץ. זאלסטו וויסן, הא והא לדידהו, סיי רבי סיי רבי יוחנן וואס ער פסק'נט ווי רבי יהודה, סיי רבי אלעזר וואס ער פסק'נט ווי רבי גמליאל, ביידעס רעדט זיך פאר די ארץ ישראל'דיגע אידן. ולא קשיא, כאן בזמן שבית המקדש קיים, כאן בזמן שאין בית המקדש קיים. דא רעדט זיך בית המקדש שטייט, דא רעדט זיך בית המקדש שטייט נישט. דאס הייסט, רבי יוחנן וואס פסק'נט ווי רבי יהודה מ'קען אנהייבן גלייך חשוון, רעדט זיך אין ארץ ישראל אויב עס איז נישט דא קיין בית המקדש, איז נישט דא קיין עולי רגלים, און אויב אזוי קען איך אנהייבן גלייך שמיני עצרת. רבי אלעזר וואס ער פסק'נט ווי רבי גמליאל אז איך גיי ווארטן ביז ז' חשוון, מ'רעדט אין ארץ ישראל, אבער די בית המקדש שטייט, האב איך עולי רגלים, דארף איך ווארטן, פארדעם זאגט ער זאלסטו וויסן, מ'גייט ווארטן ביז ז' חשוון. און פאר דעם די סתירה בכלל נישט דא קיין סתירה דא, און איך קען זיי איינזעצן צוזאמען, איינער רעדט מיט א בית המקדש, און איינער רעדט אן א בית המקדש, אבער ביידע רעדן פון ארץ ישראל. ענדיגט די גמרא ואנן דאית לן תרי יומי היכי עבדינן, מיר חוץ לארצ'דיגע אידן, פאר די ארץ ישראל האסטו יעצט מסדר געווען, פאר די חוץ לארצ'דיגע אידן ווי אונז, וואס גייען מיר אונז דאך מאכן? דאס הייסט אונז האבן דאך א ספיקא דיומא. דאס הייסט, אונז לאמיר זאגן מ'גייט דא אנהייבן שמיני עצרת, לאמיר זאגן דעמאלטס גיי איך אנהייבן, יעצט איין מינוט, אונז האבן דאך אייביג א ספק פון ספיקא דיומא, איז היינט שמיני עצרת אדער איז היינט באמת נאך אלץ די זיבטע טאג פון סוכות? דאס הייסט מיין ספק איז אייביג האב איך אנגעהויבן א טאג צו פרי מיין יום טוב, און אויב אזוי אפילו איך האלט היינט שמיני עצרת איז היינט נאך סוכות. און וועגן דעם דארף איך מארגן צולייגן א טאג שמחת תורה, איך דארף צולייגן ווייל אמת אדער איז היינט וואכנדיגע טאג, אדער איז היינט נאך נעכטניגע טאג, ווייל איך האב אנגעהויבן א טאג צו פרי. איז פאר דעם פרעגט ער, אויב הייב איך אן שמיני עצרת, אויב אזוי היכי עבדינן ווי אזוי גיי איך עס מאכן? איז אמר רב, זאגט רב, מתחיל במוספין, ופוסק במנחה, ערבית ושחרית, וחוזר במוספין. זאגט רב א אינטערעסאנטע זאך. דיין שמיני עצרת חוץ לארץ'דיגע איד, ביי דיין שמיני עצרת ביי מוסף, ווי רבי יהודה האט געזאגט, דעמאלס הייב איך אן צו דערמאנען משיב הרוח מוריד הגשם. יעצט האב איך א פראבלעם. למעשה אפשר היינט איז נאך די זיבטע טאג פון סוכות, און אויב אזוי גיין דערמאנען אויף זיבטן טאג פון סוכות משיב הרוח איז דאך די פאלשע צייט. איז פארדעם וואס איך טו איז אזוי. ביי מוסף, רבי יהודה האט געזאגט דערמאן איך משיב הרוח מוריד הגשם. שפעטער קומט מנחה, ניין, ס'איז אפשר סוכות היינט, סאו כ'זאג נאכנישט קיין משיב הרוח. קומט מעריב, אה, אפשר היינט איז נאך סוכות. איז ביי מעריב, נישט היינט סוכות ווייל מעריב איז זיכער שוין נישט סוכות, אבער מעריב ווייטער אונז האבן געזאגט ביי מעריב טוישט מען נאכנישט, ביי שחרית טוישט מען נאכנישט, איז ערשט מוסף אויף שמחת תורה, דעמאלס הייב איך אן צו דערמאנען משיב הרוח מוריד הגשם. דאס הייסט, כ'האב אנגעהויבן מוסף שמיני עצרת, כ'האב געמאכט א סטאפ פאר מעריב, שחרית, פאר מנחה, מעריב און שחרית, און שפעטער קומענדיגע טאג הייב איך נאכאמאל אן. אמר ליה שמואל, זאגט שמואל, פוקי ואמרי לי לאבא, גיי זאגן פאר מיין חבר רב, אז אחר שעשית קודש תעשהו חול, וואס דו האסט שוין אנגעהויבן זאגן משיב הרוח, דו סטאפסט, גייסט צוריק, און שפעטער גייסטו נאכאמאל צוריק, דאס קען דאך נישט זיין, אחר שעשית קודש תעשהו חול. אלא אמר שמואל, פאר דעם זאגט שמואל ניין, דאס גייט נישט. נאר וואס מתחיל במוספין במנחה, שמיני עצרת הייב איך אן, סיי ביי מוסף, אפשר איז היינט שמיני עצרת, הייב איך אן, אפשר דאך איז סוכות, כ'ווייס, אבער היינט האב איך א ספק, הייב איך אן צו זאגן משיב הרוח, מנחה אויך. יעצט איז פוסק ערבית ושחרית, דעם נעקסטן טאג, אה, יעצט, דעם טאג האב איך שוין געענדיגט, יעצט הייבט זיך אן א פרישן טאג, האב איך דאך נאכאמאל א ספק, אבער היינט נאכט קען איך דאך נישט זאגן, מארגן אינדערפרי ביי שחרית קען איך אויך נישט זאגן ווי מ'האט שוין דערמאנט די ירושלמי, נאר וואס אויב אזוי, ווארט איך יעצט וחוזר ומתחיל במוספין, קומענדיגע מוסף, דאס הייסט שמחת תורה, הייב איך אן נאכאמאל צו זאגן, דאס הייסט וויבאלד יענעם יענעם טאג האב איך כאילו געענדיגט בקודש, דאס הייסט סיי מוסף האב איך עס געזאגט און סיי מנחה האב איך עס געזאגט, יעצט הייבט זיך אן א נייע טאג, קען איך אנהייבן א פרישן חשבון. רבא אמר רבא זאגט ניין, כיוון שהתחיל שוב אינו פוסק. די מינוט וואס דו הייבסט אן צו זאגן משיב הרוח, קען איך נישט צוריק דרייען און שפעטער נאכאמאל, איך טוה נישט אזא זאך, כיוון שהתחיל, האסט אנגעהויבן צו זאגן שמיני עצרת משיב הרוח, שוב אינו פוסק, פארט עס פון דארטן און ווייטער, איי עס איז א ספיקא דיומא? יא, ביסט גערעכט אבער דאך אפשר איז היינט שמיני עצרת, און פארקערט מיר זענען דאך יא באקאנט אויפן לוח, פארדעם זאלסטו וויסן כיוון שהתחיל, שוב אינו פוסק. וכן אמר רב ששת, כיוון שהתחיל, שוב אינו פוסק, איינמאל הייבט אן ענדיגט מען מער נישט. ואף רב הדר ביה אפילו רב וואס האט פריער געזאגט מען הייבט אן מען ענדיגט, ער האט חוזר געווען, דאמר רב חננאל אמר רב, מונה עשרים ואחד יום, מען ציילט 21 טעג פון ראש השנה, דאס הייסט שמיני עצרת, כדרך שמונה עשרה יום מראש השנה עד יום כיפורים, הייסט כאטשיג וואס דו וואלסט אפשר געזאגט ספיקא דיומא זאג איך דיר ניין ניין ניין, אזוי פון ראש השנה ביז יום כיפור ווייסטו, ס'איז נישטא קיין צוויי טעג יום כיפור, נאר וואס איך ווייס ערשטן טאג ראש השנה ביז יום כיפור איז צען טעג, איז פונעם ערשטן טאג ראש השנה ווי דו האסט אנגעהויבן צו ציילן פון יום כיפור, פון דארט הייב איך אן צו ציילן 21 טעג, דאס הייסט ביז שמיני עצרת, ומתחיל און דעמאלס הייב איך אן, וכיוון שהתחיל, שוב אינו פוסק, איינמאל דו האסט אנגעהויבן, מער האק איך עס מער נישט אפ. והלכתא כיוון שהתחיל שוב אינו פוסק, אזוי האט מען טאקע גע'פסק'נט, אז וואס ביי שמיני עצרת ביי מוסף הייב איך אן צו זאגן, און איינמאל דו האסט אנגעהויבן צו זאגן, שוב אינו פוסק.